Wow, excuse me. Charot. Charot. Sayang wala dito si Bricks. Crush mo? Cosplay sana ako ng ano. Ano ba yun? Kalimutan ko tuloy. Chismis ka kasi ng chismis eh. Kasalanan ko ba? Oo naman. Ba't kasalanan ko? Kasalanan ko ba nang gumawa ako ng bahay? Siyempre, kasalanan mo. Mas kasalanan mo. Hindi nga tayo mag-away dito. Para tayong aso pusa. Ikaw yung aso, ako yung pusa. Excuse me, ako si Meow Meow. Ako si Meow Meow. Tingnan mo nga yung t-shirt ko, may Meow Meow. Asan daw Meow Meow? Meow Meow Meow. Meow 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 Meow. Werewolf. Wolf man yan, hindi man yan Meow Meow. Pero Meow Meow pa rin yan. Hindi yan Meow Meow. Meow Meow. Meow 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 Meow. Meow Meow. Laki bahay mo, te. Ganito lang kalaki, te. Halos second floor lang, te. Second floor lang dapat sa'yo, te. Wow, snow lang. Ganda ng bahay. Hindi pa nga nagawa. Tignan mo, kawawang villager. Naggawa ng daanan. Asan? Dito. Saan dyan? Yan, hanapin mo yung kahoy. Ang laki ng ginawa nila, di mo pa makita. Hindi, pang fishing yan nila. Ano ka ba? Then tayo mag-fishing, sakto din. Huwag kang kukuha ng sariling tanim nila ha. Magtanim ka mag-isa mo. Siyempre. Ako gagawa ko ng lugar na taniman ko yung hindi siya mapaakilaman. Paakilaman. Jeez. Saan ka na? Uy, nasan ka? Uy, B, ang laki niyan, B. Mas malaki sa'yo, be. Uy, B, ang liit lang ang akin, B. Wala lang tayo, be. B, ang laki talaga sa'yo, B. Tingnan mo nga sa'yo, be. Ang laki sa'yo, be. Te, mas malaki sa'yo, te. Hindi na nga tayo mag-away. Te, talaga. Ganito. Te, talaga. Ang laki talaga sa'yo, Beshi, te. di ba? Ate! Ante! May tamang kaway pante. May man ka, wala kay panty. Oh my god. You said that while we're videoing? OMG. Gosh. So, ikaw kaya nagsabi niya nung na may wala panty. Di man naman yun naintindihan kasi kung naman yun eh. Jeez. You know what is jeez? Kinaya ko rin. Sabi ko, jeez. Cheese? Jeez? Cheese? No. You don't know what is jeez in English. Ha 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 ha. You know, speak Chavacano? Yes, of course. Because my father is in Chavacano. My mother and father is not a Chavacano. And why are you speaking me at Chavacano? Because ay kabalo. What are you speaking at Because the... I know Chavacano. I cannot understand you with your Chavacano. You're speaking in English now, not in Chavacano. Let's set the time to morning. No, kailangan natin matulog. Set the time to 1000. Why are you setting the time? But I set the time already. Uy, nagaya lang to siya. Akong gion, gigaya lang. Meow, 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 meow.
will make my house beautiful than your house. Kala ko ba blue yung salamin? Pinalitan ko eh. Kasi XD kasi eh. Red flag pala. You know what is... Ay, hindi pala ko red flag, black flag. Sing. Pwede nga. Walang zero Brian. My father is zero It's not Herobrine only. Because the meaning of black flag is your family is strong. Yeah, my family is so strong. Because We're the she same. have a flower. We're the same. We're the same. You know we're the same. Because you're crying when your best friend get the gun Chinese. Why me crying? Back to you. Ikaw kaya yung umiiyak palagi. Bakit Excuse me, not always. Not always din. Hindi naman talaga ako umiiyak. Not always sure. Yeah, ikaw lang ang umiiyak. Sure. Mawala lang ang cellphone. Excuse me. Sabi mo ba, dati gusto mo silang tapunan ng bato, pero bakit ngayon iiyak ka na sa harap nila? Pag umiiyak ka, mas lalo ka nilang kukulitin para sa akin dati. Duh. Imagine it. May binugbog akong kaklase. Alam ko. Lata. May kaklase ka din doon na di marunong sumayaw? Bakit sumali ka naman? Sino? Alam mo na, yung crush ni Crystal. Crystal? Crystalada. Kato. You don't know it. It's your own choice. So, she's our own classmate, but you didn't know who is it? Why did you not know that? Man. Crush pala siya. Crush pala ni Crystal. Si sino ba na? Kalangkong. Jande. Yeah. Mas kilala That's so bad. Mas kilala ko pa I niya. don't want. Bitaw, sister mo bitaw yun. Laki ng house ko, te. Te, parang nagkapi ka sa akin, te. Niraise ko lang yung bintana ko. Later at 12 p.m. I will go in the house. Wait a minute, kaping mainit. Last day my head was so sakit. I don't know why. Hurt? You don't know what is the meaning of hurt? I don't know. I know. You're a grade 6 student and you don't know what is the meaning of hurt? You said to me, your head is so sakit. Yes. Hurt. As in, masakit. Yes, you're right. My hurt last day is hurt. Heart. Hurt. I said hurt. Head. Hurt. You said to me. I said hurt. Hurt. Ha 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 hurt. You said to me, I'm hurted, but I'm not curious without you. Then, I'm in love with you. Why I'm in love with you? You're a red flag. She's a red flag. Oh my god, why I'm in love with bricks?
Oh no. Bricks is in Sadako. You know what? Bricks is Sadako. You know what? My stairs are so lucky because they have a master like me. Oh yeah. SAKURAHERO. Set the time to 1000. SAQRA. Ano na CR? Dili. CR. Hagdanan eh. Ano sa pumandi eh. Nabay hagdanan nga kitabunan. Wait lang ka. Wala ka na naman na rin. Sure na. Huwag ka nang magalit. I'm not angry. You're not angry, pero you're stuffy. You know who's Michaela? Why? No. Nothing. I'm just asking without asking with you. Oh, no. Then, dapat kumpleto ka sa gamit mo. Sa pang-planting. Pero dapat yung sakto lang. Do you know what call animal in Bisaya? Yes, of course. What? What? Hayop. No. What? Animal. What are you saying to me is not bad. But this Yan yung is sinasabi nila. G-O ka. That is Tagalog. What's gago ka? Baka ikaw yung animal. Huwag mo kong damayin dyan. Yan yung sinasabi nila sa akin pag inaaway nila ako. Animal daw ako. Kaya yan natutunan mo kasi marami nag-aaway sa'yo. Sa akin, walang nag-aaway sa akin. Start grade 5 ako. Why? Because they all love me. Yeah, you didn't trust me? No. You didn't trust me because you can feel this way. I'm taking it out of me. Because You my, don't know how to speak Bisaya. of course, I'm a Visiana, I'm a Musliana, I have so many languages. I have so many languages that I can speak. You said to me, do you have more language? Do you Yes, know how to speak Japanese? just a little. Speak. What can you speak at me? Speak at me before I speak at you. You speak to me. Gali. Storya sa kasakua bago ka magkwan. Bago ko magstorya Ikaw nimo. mo istorya ka, ingong kakabalo mong kadagang kahit natutunan ko, no? Language, ikaw muna. Ang mga kabalo lang ko nga speeches sa kwan is aring gato. Mo lang. Aring gato sa Korean daghan. Yun lang pala, kala ko. Sa Korean daghan, ikaw daghan ka. Sige daw. Japanese. You know how to speak Japanese. Ocha. What are you meaning? Ocha kudasai. Excuse me, that's kwan. That's ano yan? I just forgot it. Bad? That's not bad. What's that? That's I don't know. I forgot it too. Kala ko ba marunong ko? But actually, Actually? actually, Actually?
I'm speaking you and British, not an American, duh. And British have a short 괜찮습니다. 흔칩니다. 황하네 한노. 한노. Say hi no. 방모. Ambot sa emo. 방모. Wa ko kasabot nemo. 방모 ka. Korean is just an elephante or kambing. Because when they talking, they said, 안녕하세요. Mo. Mo na sila mag-ingon. Na, lagi. Like, hingaw kang kambing. Mga Korean kasi, kung magsalita yan sila, may halong kambing. Kita mo kanina, nagpatinig yung kambing. Bakit daw dinamay siya? Ikaw you know that. Excuse me, I'm not. You. Megan. Kudasai. Ocha kudasai. Means, What's that? annyeonghaseyo means hello sa'yo. Means, annyeonghaseyo means goodbye sa'yo. I love you. Di ba, good luck? Good luck. Yes. Break a leg. Yes. You're What the is man that? to understand Ocha this. kudasai. Make me What's that? understand that. Ocha kudasai. Huh? What is that? What? Ocha kudasai. Annyeonghaseyo. Ano nga yun, yung ocha kudasai? Ewan ko man sa'yo. Wala ko nagkuhan ato eh. Mutanon man ko nimo. Green tea, please. Sumpo eh. Sige, pag adto na ka, pag-uban ka kay dada. She will go with my dada because my dada will go in Korea. Oh my gosh. Sana all. I don't know. I want to go with her too. I want to see Lisa, Jungkook, annyeonghaseyo. I love you, oppa. Digimon man na oy. What is Sarah. Digimon? I don't know what is Digimon. What you said to me? Yeah. Yeah, pero wala po to siya kasabot da. She didn't know how to speak in. But why she speaking? What? I'm not talking at you. I'm not talking to you. 감사합니다. This is a terrace. Excuse me, this is not a terrace. This is my unbelievable. Into my house here. Nagsasabi ako sa house ko, hindi sa'yo. Come on. Come on yan, come on. 안녕하세요. Jandria dia. Ano daw yun? Ewan ko sa'yo. Mag-Chinese na lang ako sa'yo. Di mo pa maintindihan to. Bakit ka kasi nag-Chinese? Yan tuloy. Di na mabalik sa dati yo. Maglalagay lang ako ng farm ko yo. Are you done? No. Bakit mo ko tanong-tanong sa'yo? Gonggorong ganda na sa galaw yo. Hetise. Haraduse. Haradise. Huse. Di ba nyo se? Se. Hawa. You know what is se? That's a number counting. Andore. Harase. Haradose. Manose. Karamose. Oh my god. You broke that. Papa. No, andesero. SAKURAHERO. Set the time to 1000.
I'm so tired of you. Janan no koro. Wow, my house is so beautiful ako. Wala. Handong na mo. Umala. I got already listening to me. But I don't care. And I'm not touching now. I want you care. Didn't make sense to know. I dream. Anybody want to know? Anybody got the love and you are me. Anybody got your love and not you care. I said it. You make me flawless. Tanda I na will si take Panda be. it away. Diyan nga eh. Ang samba na! Uy, electric pan daw. Kag, labhat! Mas bawin mo ha. Pwede mo gisimutan. Ikaw na rin. Kag, labhat! Mas bawin mo ha. Ang samba na! Ang samba na! Baho kag labot! Real kay te. Call, real kay gay na call. Dula mo eh. Ngayon ko, ang Korean, magstorya sila, murag kambing kay, anyo nga sa'yo. Tapos, kambing po nagstorya sa Minecraft. Nagstorya po. Ano siya? Meh! Gidamay man ko ninyo eh. Kinambing pod. Korean. Ang samba na! Baho kag labot! Ano di ko be? I don't have money. Paludan gali. So, iyang money. Kaya miss na niya mag- Ikaw na lang pala to. Ikaw isugo. na, wala gigit. Bakit mo ko sinasabihan ng ganyan? Ikaw, kaya naman kay Di naman ako. Excuse me, that's not my money. That's not my money. That's money, green. my, I love you. My, na-na-na. Ang samba na! Baho kag labot! Ikaw man to. You're the one. I kept standing, waiting in the water, standing, if I didn't wanna close you in the bus car. Sleep tomorrow, today's gone crazy. All you gonna do is just meet me at the appetite. Spaghetti. Spaghetti nga nalata. Lo, what are you meaning? Are you meaning of this are not compatible with me? This is my kwarto. Don't you want you to call me, baby? This is my room. Don't you need me? You need me now. Sleep tomorrow, today. Crazy. All you gonna do is just meet me at Jing Patalika Bag. Jing Patalika. Apete. All you gonna do is just meet me ata. Di ka na bisgapit ka pa, nagtiis, wag ka na. Nalimtan. Balik. Ang samba na! Tubag-tubag ko ng kabe. All you gonna do is just meet me at the Jingpa. All you gonna Do is just give me a all you gonna do is just meet me at the appetite.
All you gonna do is just meet me at the di ka na miss, bakit ka pa nagtiis, mag-move on ka na lang pare, may mahal na siyang iba. Di ka na miss, bakit ka pa nagtiis, magmahal ka na lang pare, may mahal na siyang iba. Agoy! Kasakit! Anak! Buang. Okay kayo ba? Di. Grabe ang kwan ba? Kwarto ba? Napay pagportahan-portahan. Ay, walay portahan ng kwarto. Masumlan ko na kayo ka. Pag huna-huna, ko na kayo. Di. Mag-move on ka na lang pare, may mahal na siyang iba. Di ka na miss, bakit ka pa nagtita? Mag-move on ka na lang pare, may mahal na siyang iba. Di ka na miss, bakit ka pa nagtiis? Di ka na miss, bakit ka pa nagtiis? Di ka na miss, nagtitiis, tiis. Pasi idol man ng tiis. Bakit ka pa umaasa? Umaasa ko dahil mahal ko siya. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Kaya ang lalo. Asa ka? Dari sa kwan, hallway. Hindi, baca. Mungada ba? Hmm? Mungada. Di ka na niya. Wow. Parang namimiss pa nga niya ako kasi nagpaparamdam pa siya parang multo. Eh! Multo ba siya? Hindi. Ghost lover. Joke lang. Hindi pa lover. Crush pa lang. Susunod na ako mabalik si Sir Abaa. Hindi ko gala niya. Bayot. Gusto kong balik siya kay. Sige siya pagkwan. Pakilig sa mga nai-crush. Kaya kanibang mag-partner-partner ba? Yaki lang yun. Yaki. Di ka na miss, bakit ka pa nagtiis? Kung sila ba, murag sukuan siya ng... Gali. Wadlo ko. Murag kanibang atakihon ka ba? Atakihon. Ching para pagkotora, tara, dadara, sikit tara, badi, chinichara. Hindi ka na niya miss, bakit ka pa nagtiis, eh. Pareho mo magbalay, pero lahi dag color. Dali dag guro na mo kanimo ba? Hintata. Hintata, hinata. Hintata. Oh, nantaw kung karakter galan taw siya sa balay. One, two, three, go. I wonder why. Just like that make you cry. I know you do. It's in me. I wonder why. Just a little cry. I know. All you do is just meet me at the di ka na miss pa nagtiis, mag-move on ka na lang JJ kasi di ka na mahal. Di ka na miss, bakit ka pa nagtiis? Ha? Meow, meow, meow. Set the time to 1000. Chanana, chan. SAKURAHERO. Set the time to 13,000. R-A-H-E-R-O. SAKURAHERO. Set the time to 1000. Pinaglalaruan mo yung ilaw ah. Bakit mo pinaglaruan ang ilaw ng puso kong ito? Oh.
Oh. Kanta ka na lang na meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. I'm a Filipina Bicolana, living swan and if can't call it Panyan. May pagkamangugman, 1 plus 1 sagot Magellan Island 7641. Alam ko anong tawag Dialects within dyan. 111. Yo. Alam ko anong tawag dyan. Yeah, I was born Bobo. na. I'm a Filipina Bicolana. Bisod kay kun Pastor Abito rap. Rappers! I love you! Bakit nyo kami hindi minahal? Because this is like DJ Nike. Please subscribe for our channels. Hero lang yan, hero. We name our characters Hinata XD. Why I'm XD? Because wait a minute. Hanalka XD has changed from custom skin to custom skin. Custom same. But it's your skin. It's same. Walang pinagbago. Bakit ka paano? Wala naman kung pinagbago. Sabi nila, nag-change ka daw ng skin. Eh, bakit kung maglakaw ka, bakit may abos? Maglakaw ko, Joy. Nay, Kwan? Kaning murag nose, no? Joy? Ha? Lakaw ko ba na nose, no? Abog? Ha? No. Ikaw, nalagay ka. Balik ka daw. Wait lang. Sa balay. Pag imag to. Ito na mag-testing. Di na namis, bakit ka pa nagtiis? Wala man. Ako daw, tanawa daw. Nalagay na. Dagan. Dagan ka. Wait lang. Dagan. Wala lagi ka. Wala. Balik daw, dagan. Wala. Wait lang. Wala man lagi ko at dagan. Wala lagi. Kasi ang nilito kupas. Si Papa, kinsi Ay. Mandi ay. Di ka na miss. Bakit ka Sudan nun ra party? karon pero hindi ko siguro. Kasya raning ko. Di ka na miss. Bakit ka pa nagtutulog? Hintata! Hintata! Porke buta kiyata. Hintata! Buksan mo yung door! No, I don't want to open your door. Hintata! Tulungan mo ako Uy, dito i-close ang door dito kay baka magsulan tag villager. Sulan tag villager patay ka na ako. Musulad lang mangyapon siya rin. Hintata. Sakura. Sakura ah! Unsa ba akong kwan? Red bed. Ha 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 ha. Akin is black bed. Aesthetic. Aesthetic mo mata mo. Di ba black? Aesthetic mo mata mo. Aesthetic mo rin mata mo. Wow, copyright ba? Ay, pakuha, masilip ko na ako. Wek, ang tao. Shilipi. Silipin mo ang aking puso. Wait lang. Lagyan ko to ng labang ang bahay ko. No, why? Pink bed. Ay, rainbow bed dapat. Sabi mo, lagyan mo ng laba Oh, ba? di ba may rainbow dito ah. Oo. Kung anong kulay dyan, gusto ko kahit anong kulay lang kasi rainbow nakalagay. Okay. O, bala. Buhay mo naman yan, hindi naman yan akin. Bakit sa'yo ba akong tanong? Siyempre, oo. Kasi ikaw lang ang katabi ko. Siyempre, akong kinausap mo, sino ba magtatanong?
Ang nagtanong pong naging yakan na yun. Splashy, fishy, fishy. I smell some fishy. Di ka na niya, miss. Bakit ka pa magtiis? Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Hello guys, welcome to my guys. Joke lang. Hello guys, welcome to my vlog. Pa-shout out. Oh no, I cannot. Ito, si Sharina. Ang reel namin. Name namin. Yan naman si Christine. Ang ganda sa kwan ko, no? Bakit pag andun ako sa bahay ko, parang gumagabi? Siyempre, madilim. Hindi. Daw gabi. Hindi. Why speaking in Bisaya? Da. Oh, in this case, ito ko. Grabe ka, hi. Oh, excuse me ka, hi. Abi, ba na ako si Kagor lang? Excuse me, kwani, oh. Direk magtanom. Hindi mo pag simong taas. Ayaw pag selos. Kaya mo naman gumawa eh. Hindi naman survival eh. Opo. Opo. Sige na po. Hello po. Ako po si Manoy. Ano kasi Maloy? Maluoy ko. Maluoy ka, Joy. Pumusat na ng kanyang puso. Sino yun? Correct. Meow, meow, meow. Planting at the rooftop. Tawa mang. This is being real. That's not real. Real. Not real. Not real. Not real. Not real. Not. Di ka na miss. Bakit ka pa nag-iisip? I choose this one. Kapuyag magimog balay oy. Naingi pa mo. Nakuha itong balay. Hindi po ta mag-swimming. Mag-swimming ka sa rooftop? Swimming pool. Mag-swimming ka sa rooftop. Sige, kay para wala kay kwan. Para wala kay makaon. Ayaw gid pagtanong kay para wala kay makaon. Di ka na. Yeah. This is uncreative. Wow, what's this? Huh? Parang lethargy. Saman, wala. Na-remember ko lang siya. SAKURAHERO. Set the time to 1000. Di mo siya na-remember, Joy. Di mo na siya remember. You don't remember. Okay. Nasir. Good boy ba yan daw to siya? Good boy. Pwede ba nagkawitan? Nagay. Pero may gaya na sila kasapan. Good boy. Hindi mo lang alam. You know, he wasn't a good boy. You know? That was like that. Why you didn't? Bakit, Joy? Bakit? Bakit mo ako iniwan dito? Siyempre, may iba na.
Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Ay, guys, that's to. Akong classmate. Mangan daw mo sa buyog tapos marami siyang jowa tapos hindi pa siya pumapasok. Kaya guys. Na. Huwag kang gagaya dun. Paano kung gagaya doon? Ang pangit na. Di ba? Huwag kang gagaya sa ginagawa niya. Hindi, huwag kang gagaya sa mukha niya. Oo nga, hindi nga ako gumagaya sa mukha niya. Isip ba siya ng tama? Baka may love ko. Uy! May love, babae? Bye, tapos dagang juwa. Wala. Posible. Barkada lang ginatupag. Pero ninasabihan mo, dagang juwa. Oh my. Ang juwa, lalaki. Ay, alangan, babae ang jowa. Ang tawag, ana, bigaan. Gani. Kasi pagwapa, Joy. Silos na ka din. Guwapa. Si guwapa, guwapa. Ilang mo sa kanal. Ila yan, kay ko siya nawong. Pahan pa ko. Pindot na kong farm sa taas, Joy. Yipo! Idi wow! Yipo! Idi wow! Look, maging po dito siya farm. Ikaw ka, mag-imo ko. Bako po diyang farm. Don't worry, I'm not crying with you. Di pa di ko naman. Bakit Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Bakit mo ko tinawag? Why did you call me that? Ano? I'm not in love with you. Yeah. Laon sa ni? Podsol? Chocolate? Chocolate. Low stone yung gagamitin natin para mas maliwanag. Lalami kay Joy? Chocolate? Chocolate. Saan? Ay, pagod na ako guys. Gusto ko nang bumak out. Pagod ka na mag-in love. Excuse me. Dumating ka naman dyan sa Pag-Dubai. Hindi. Dumating ka na. Ikaw yung nauna. Excuse me. Sumama lang ako. Ako yung second. Jeez! First vlog namin to guys. Subscribe kayo for the next funny vlogs namin. Episode. Episode, excuse me, ano to movie? Yeah. Uy, vlog lang to. Vlogger. Gusto ko na mag-survival, pero pagod na ako. Pagod ka na magmahal. Hey, excuse me. Don't break up me. Break mo. Hindi. meow. Me. Change din tabalay. Uy, di ko mag-change yung balay. What's the time, Maria? Magi mo ka diya tambayanan na to ren. Oh, di ko. Inuman. Mag-inom tayo. Ban ba oh? Milk. Ito. Humble ka. Please say yes, I will marry you. Agay. Alright. Agay. Hey, yaw. La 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 la. La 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 la. Tagaw yung magkag-agi. Ano siya, mapil na niyang nag-get siya sa crush. Yay! Katawa din na siya kay Yan naman siya ako si pangiti. Mother Louie Louie. Ice cream yummy yummy. Skip not yummy. Skip not good. Scream not good. Scream not yummy. Huwag mo kong kambayanan dere guys. Butangan na to guys. Alo, ni Baha. Aba. Akong taba. Asa na ba?
Gaba? Butungi pa. Kapa nagtiis. OMG guys, why this is baha-baha na? Lord, ang kabalo ka mahulog na. It's not me. Kapil-apil. Dimba. Real lang kayo niyo. Tawa. Huh? Guys, I need a pocket. You need a pocket but you need a lover. Oh, tawa ka ice na ha. Pamarag beer. No way. I didn't Malamig na gatas yung kailangan natin. I didn't even trust you. Duh. Oh, I broke it. Why did I broke it? Why did you do that? Hehehehe. Mother, Louie, Louie, ice cream, yummy, yummy. Gusto mo ng milk? No, I don't want. Malamig yan. Oh, secret. Mag-swimming ako. Hindi yan swimming. Ren! Lagi ka na lumas. Apa? Kapapa kay mong panty nakita. Uy! Dili baho. Excuse me. May pa. May pag-magbisa pa, mas makalingaw. Bisaya. Ano dira? Agahin, nalupad ko. Nalupad mo ko. Awa, diya rin. Magdangoy-langoy pa ko. Langoy dito simbad. Mga walang labas. Bakit mo ba ko iniwan? Sabi ko, ako'y di na pa sa'yo. SAKURAHERO. Set the time to 1000. SAKURAHERO. Sakura Hero. Speaking. This is speaking. Sakura Hero. Uy! Tamo na yung panty, klaro kayo. Kubaan tayo. Tagdada ko. Okay. Kapal, yung lubot-lubot yung ibang Mimi naman daw. Magbutang na ko gamit sa sulod balay. Jingle bell, taini sa bell. Di po to sa papel, di pusil-pusil. Ay! What are you saying? I don't know that. You can't. Iba na akong Bisaya. Jingle bell, taini sa bell. Was born the restaurant and the water super say. Ay! Si Joy nabuang na sa Wala Mangganda. mo, charger be. Parehas raming nga nabuang. Yes, It's not true. It's you true. Kira ba, kuha na karon, kuba na. Dara. Wala, nalabay na ako. Ay, sakto lang. Then, we need a chair that we can sit over the hill. You, what there's meaning of that? You're going to the hill? No way.
Hey, what are you doing in my house? Sakura Hero. Tarat, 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 Parararap. tarat, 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 tarat. Naya, di mo na kaway. Tanang! Ani! Ito! Achieve na nanang! Wala imuha. Wala imuha. Yato eh. Sitting. Video. Video. Steam. Screen animation. I-off. Hindi din ako i-off. Ano na ng screen animation? Hindi mo na mo. Hindi mo yun. Palagiwala niya rin na ng beautiful sky. Hawakain mo, diya, nawala ang sky. Wow! Nawala ang sky, oh. Kaya na ako na. Dagita, day ko alali kuya sa una. Hindi ko liya isang mundo. Dili siya tila na ako niya, oh. Ren, sakay ka, Ren. Ay! Ang bunuan tabo ang... Uy, sa to. Di lagi ni makuan. Agoy! Ano siya? Ay, doon sa naman mo dira. Gilamay makunyo. Kaman mo. Yeah! Yung pante, baho kayo! Baho kayo! Masawaya! Idamay man kunin niyo ay. Na. Damay mo kunin niyo. Nagputayan na sila. Hinta tayo. Uy. Ano nangyari sa'yo? Hey, mother. Meow, meow, meow. Sa tingin ko, balik ka daw doon. Balik ka daw doon. Sa ano, sa ano? Balik ka sa village. Lantaw ka, balik ka sa mong screen. Lantaw ka sa mong cellphone. Pareha lang. Oh, Ay, gamay no. hinta mo ha. Asa man to niya mag-isoslok? Tatat, iti lang, iti lang. Okay. Perfect. 70.80. Ano ba yun? 70.80. Ano? Awa na diri kay magutang na ko.
dira, Joy. O, dira ba? Wa dira. Yung papawid. Joy! Yun sa nimo. Yung papawid. Yung papawid. Ano sa ka? Na-stuck up na ko. Kasi yung balay mo, duk, gina dire. Ding pata tiket ding janet. Dolce. Dan. Riyak, yung putahan rin. Dili kayo, pabalik ng putahan. Oo ka? Yeah. Oh, horror, Jay. Oh, horror. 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 Yung papawid. Anak na, bala na. Tidak. Berit naman. Cooking. Celebrate. Butang na po ng kuwan, Abri daw yung putahan rin sila yan. Never. Bala pa sila. Joy! Sa? Doon sa nini mo. Unsa di ay? Nalak. Nalak. O, sa nagilak. Ah. Ablig, balik! Wala ka dira. Gikuan na to nimo. Makaabot na balikan. Mm. Nga. Ka. Giun sa nini mo. Di ni maabri gay na kapag kontra. STKURAHERO. Set the time to 1000. But nimo. Sana pa na ako. La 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 la. La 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 la. Nasaan na itong diri? Wala ba ito diri? Rain! I have the rain! Bleh. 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 Wala lang. I'm just pickle. I just want to change my dough. Ding dong. CCTV. CCTV on my door. Pero makita niyo. Kit ano? Soundbox. Oh. Ayaw, copy. Na siya igikon sa kuha. Sana pod! So, kung putahan, ayaw ka. Ano ni? Buka pwede ni may mag-sit. Da.
Wala ko doon siya ang Ah, wala, bawal na. Bawal Bili to. mo, ikaw lang na CCTV. Food. CCTV on the screen. Maybe you can ever see. Mama, mama, mama. You just put this. Tuwag mainin. Then open the door. Da, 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 da. SAKURAHERO. Dali. Teleported SAKURAHERO to Hanada XD. Don't open my door anymore. SAKURAHERO Bobo. God, Si Kuya na. Na ako. Wala ko na ginabot. gago pa. JGLO. JGL. Uy, bombanin ako ng kwento. SAKURAHERO Gago. SAKURAHERO Kristen Pisset. Hanada XD Buang Kaya. Hanada XD Gago. Nalpakakad, ako makasulod. Kaya dapat nalakuan ni always sa laman ng bahay. SAKURAHERO Mas Gago Ka. Ewan ko sa'yo, mas gago ka. Magayos ka na ng bahay mo dyan, maglagay ka na dyan. May try lang ako. La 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 la. Bulaga! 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 Wah, And hypen. Division. And yung kita. SAKURAHERO Bulak Kaba. Bakit ako bulag ka ba? Bulag ka ba? Bulak ba? Bulak. Ay, abi ko, bulag ka ba? Bulag ka ba? Hanada XDY. Hinata XDY. Murag siya orasan.
SAKURAHERO PAGHILAM OYYY Kasababa Nemo Ika. Ano sa daw? Paghilom ay katabi. AI ka. Mati ka nasabtan ambot mo mukha. Di ko mapara ang tunay na motibo. Ibang pinapakita, alam sa iyong salita. SAKURAHERO PAGHILAM Bana Sigig Kanta. Sisig kanta. Sisig, nagkaw ka sisig. Sige. On, ka, boss. baliktad, sigig. Sisig, ang butang. Taw ka sa message, oh. Tawa, oh. Oh, paghilom ba na sisig kanta? Ay, sisig, sigig day. Daw, orasan. Ha? Tek, tek. Ano ba kulay nito? Violet! Sino ang nagsabi sa'yo? Ako! SAKURAHERO Magnanakakaba. Magno na nakaka. Kaba. Kaba. Kabahin mo muka mo. Ito maganda, oh. Murag gid orasan, no? TikTok, TikTok. Oh, orasan. Orasan, Joy. Paano yan? Lagyan mo orasan. Lagyan mo na ng gamit mo sa'yo kasi marapit na akong uuwi. Di ba, guys? SAKURAHERO Bobo Mankong AI Ka Dili Kabalo Mobasa. Kabalo mabasa. Kita chat sila, wapay uno di mong kabinet. Day Night Cycle Locked. Balik to, Joy. Pag di mo yun binalik, lagot ka sa akin. Di. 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 Diday ko. Di. Diday ko. Di. Wait lang, how to make it? Di. Bilog sugar naman to. Hindi, ang parang yung ko. Asa na ba ito? Dapit ba? Ito ba ito? Sugpod, matigulang sila. Sugpod, dili na to ina, matigulang na sila. Sugpod, bata pa rin sila balik. Na, Joy. No, kung saan mo panangga. Urot na akong inod kay. Lo, kung unod. Daday ko unod. Tapos, apple. Joy! Nanak kay panda, Joy. Bulak ka ba? Oo. Bulak. Ikaw yung tai sa tahanan ko. Oh, excuse me. Ang sabi ko sa akin, oo, bulak ako. Bulak ako. Kasi kamukha ko ng bulaklak. Puso. Nag-snowman. Do you wanna build a snowman? Nag-snow ba?
Snow. Do you wanna build a snowman? Mahuman ko ani, magbalik na ko dito sa kwarto. Human mo, wala na akong balay. Magluto na ko. Ang pag-abot ni Dada. Sabat ko. Tananananan. Ano, where na? Dot kayo ba? You wanna build a snowman? Loh, begono nung gamit ni. Apa lagi ter? No? Pag Indulgence Day, pare-pareha naman tayo. Damo ka ba? Ba? Kasi ikaw yung pinangiilo ko kapag Yup. tumatay ako sa bukid. Excuse me. I'm not your ilo. Tindas ka, bakit? I said I'm not gali. Nakakainti ka ba ng paano? Paano kung pwede mo kong mahalin? Hindi ba't sinaktan mo na ang puso ko? Oh, Puso ko ay titibok-tibok. Weh. Apil-apil man ka, nagkanta lang ko. Pag nakita ko si Crush man na. Si Rinrin na to. Si Jujuy tibok pag nandyan siya. Kasi palagi niyang nakikita sa simbahan. Sino? Ha? Ito yung salad. Wala man may salad. Nagpalit? Baguran ni uli? Salad ha? Tulura. Adto, Joy. Ikaw ay to diri. Ikaw adto. Imbitahan. Ikaw nag-imbita. Lo, baliktad. Mo pa yung imbita mo adto silang balay. Naman. Dapat ang imbita mo kung adto. Bahala mo. Isulod na lang atong pandren. Bago. Isa-isa. Dili, isa ka kuno, isa ka ano ba to? Isa ka plato. Yes, ako. Tayuan ako. Pilihan pinag-uyab. Bunda hindi na dito na. Weapons. Added weapons. Siya manampo. Bilag ka ba? Asian. Siguro na We wish you Americano. We wish you Americano. English kamigo. We wish you Americano. You Americano. We wish you Americano. Yeah, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ano sabay nindot nga color? You a Merry Christmas. Black and pink. Then, oras na plastic ang tadadadadun. Dilitan na ang papel o plastic. Di ba wala plastic na 1,000? Hasta ni mo. Yan Dilisan dito. mo. 50 o. Dilisan mo. Oh, ano ka?
sa motoy bago? Oo. Sa kwarta? Para sa 1,000? Ato magila? Naman na, malumpit na po. Puros na mga hayop ang kuan, yung ang gano'n nilang dago ay para next year. Gani, maghuman na gano'n niya. Kung human, malumpit, di ba dawat? Imo ang lugar ni Jay, no? Ang mga dago ay sa mga Jay? Mga presidente. Ayaw ilagta kung balay Jay. ilisan ng mga hayop. Pero ayaw ilagti. Kung ano lang dagbao or suso. Dapat walang magagal. Dapat di copyright akong balay. Bantay ka. Kay box ako. Namulib ka?